Psaume 104. Pour éloigner une chose nuisible. Bénis mon âme, l'Éternel. Éternel, mon Dieu, tu es infiniment grand. Tu es vêtu de splendeur et de majesté. Tu t'enveloppes de lumière comme d'un manteau. Tu déploies les cieux comme une tenture. Sur les eaux, tu as posé les voûtes de ta demeure sublime. Les nuages te servent de char. Tu t'avances sur les ailes du vent. Des vents, tu fais tes messagers. Des flammes ardentes tes ministres. Tu as fondé la terre sur ses colonnes d'appui pour qu'elle ne chancelle jamais. Tu l'as couverte de flots comme d'un vêtement. Sur les montagnes, les eaux s'étaient arrêtées. À ton injonction, elles s'enfuirent. Au bruit de ton tonnerre, elles s'élancèrent éperdues. Des montagnes s'élevèrent, des vallées s'abaissèrent, occupant la place que tu leur avais assignée. Tu leur as fixé des barrières infranchissables pour les empêcher de submerger à nouveau la terre. Tu fais jaillir des sources dans les vallées. Elles poursuivent leur course entre les montagnes. Elles abreuvent toutes les bêtes des champs, les onagres et y étanchent leur soif. Sur leurs bords, les oiseaux du ciel font leur demeure. D'entre la feuillée, ils élèvent leur ramage. Du haut de ta résidence, tu arroses les montagnes, la terre est nourrie du fruit de tes œuvres. Tu fais croître l'herbe pour les animaux domestiques, des plantes pour l'usage de l'homme, en tirant sa nourriture du sein de la terre. Le vin qui réjouit le cœur des mortels, l'huile qui fait resplendir les visages, le pain enfin qui fortifie le cœur de l'homme. Les arbres de l'Éternel sont abondamment pourvus, les cèdres du Liban que sa main a plantés. Là, les oiseaux bâtissent leur nid, la cigogne fait des cyprès sa demeure. Les montagnes escarpées servent de retraite aux chamois, les rochers de refuge aux gerboises. Il a fait la lune pour marquer les temps, le soleil connaît le terme de sa course. Tu amènes les ténèbres et c'est la nuit où circulent tous les hôtes de la forêt. Le lionceau rugisse après la proie, demandant à Dieu leur pâture. Le soleil commence à poindre, ils se retirent et vont se blottir dans leur tanière. L'homme se rend à son labeur, accomplit sa besogne jusqu'au soir. Que tes œuvres sont grandes, ô Seigneur. Toutes tu les as faites avec sagesse. La terre est remplie de tes créations. Voici le grand océan aux étendues immenses, la fourmille des êtres sans nombre, des bêtes petites et grandes. Là cheminent des navires, ce Léviathan que tu as formé pour s'y ébattre. Tous mettent en toi leur attente, assurés que tu leur donneras leur nourriture en temps voulu. Tu la leur donnes, ils la recueillent. Tu ouvres la main, ils sont comblés de biens. Tu dérobes ta face, ils sont dans l'épouvante. Tu leur retires le souffle, ils expirent et retombent dans leur poussière. Tu renvoies ton souffle, ils renaissent et tu renouvelles la face de la terre. Que la gloire de l'Éternel dure à jamais, que le Seigneur se réjouisse de ses œuvres. Il regarde la terre et elle vacille, il effleure les montagnes et elles fument. Je veux chanter l'Éternel ma vie durant, célébrer mon Dieu tant que j'existerai. Puisse mon cantique lui être agréable. Moi, je me délecte en l'Éternel. Que les pécheurs disparaissent de la terre, que les méchants ne soient plus. Mon âme, bénis l'Éternel. Alléluia. Amen.